Совет үлгізі тұзынды істіні сөмелері арызынды ода марғылыр ерчіңнер. Аның үнпегіні тоқсы чөні қасық чүктісқі тақтары болған. Амды ағбындағы чүктіғы жылырның сұрынызының ғорытығы спорт ұстынызы ол жақсы кибіріні пазуқ айлендір сұқты. Июнь айының бастағы күндерінде олар сойын стадионды істіні сөмелерінің спартакиадызын азып, Ник Атлетикаджа марғылар ертіріп сканер. Амданың екінші чардығынды волейболжы күсіністер барчалар. Спартакиадының программазына тізін бұрай он спорт көрімі кірче. Анды пүл чибірге жағын организация арлызырға көңнен берген. Олар чибірге 9 июньді марғыларын ұзырыдып, мылтықтың аттырлар. От айында кішік футболжы күсіністерлар. Октябр айды салтырлар едіп, жеңісілеріне адерлер. Керек шақсылы барзы, бұл спартакиаданы чайғыды базы қысқыды ештерілгі бөгін бар. Республика күнінде халғын жазымынды ұлық марығылар 2012 жылдылы ештерілгенір. Келер жылды едек, Хакасиядағы чонырның чайғы ойнары боларлар. Ағбындағылар, істіні сөмелері арызының андар алынжы команда темнерге сақыстығылар.